Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan melanjutkan kajian bacaan kitab Mukhtarul Ahadits. Pada pertemuan sebelumnya ada satu hadis yang belum kebaca. Nanti akan saya baca di awal, yaitu dalam makro innal abda la ya'malu dzamba fa idza dzakarahu ahsanahu wa idza nadhara Allahu ilaihi qad ahsana ghafara lahu ma sana'a qabla an yakhudha fi kafaratihi bila sholatin wala siyamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala Muhammad. Innal abada sak temene kawula iku la ya'malu yakting lakoni sapa abadu adzamba ing dosa. Fa idza dzakarahu maka nalikane eling sapa abadu ing dzambu ahzanahu maka gawe susah apa dzambu ing abadu. Wa idza nadhara nalikane ningali sapa Allah ilaihi maring abadu ningali qad ahsanahu hale teman-teman nyusahaken apa dzambu ing abadu ghafara maka ngapura sapa Allah lahu maring abdu ma ing perkara sona kang agawe sapa abdu qabla aya khudha sadurunge nyentang lakoni yen tumandang sapa abdu fi kafaratihi ing dalem ngapus ing dalem mengkafarohi ing dalem menghapus zambu bila sholatin ing dalem sadurunge ngafarohi abdu ing zambu bila sholatin kelawan tanpa sholat wala syiamin lan tanpa puasa. Ruwahu Ibnu Asakir an Abi Hurairah. Seorang hamba yang sudah terlanjur melakukan dosa, tapi ketika diingat kemudian membuat dia susah. Dosa itu membuat dia susah. Jadi poinnya ini, ahzanahu. Ketika dia mengingat dosa, kemudian dia merasa susah gara-gara dosa itu. Wa idza nadharallahu ilaihi qad ahzana. Ketika Allah melihat hamba merasa susah gara-gara pernah melakukan dosa, ghafara lahu ma sana'a qabla an yakhudha bi kafaratih bila sholatin wala syiamin. Maka Allah akan mengampuni dosa yang sudah terlanjur dibuat. Dosa yang sudah terlanjur dilakukan sebelum dia mengkafaroi diri dari dosa itu. Bila sholatin tanpa harus sholat, wala syiamin dan tanpa harus berpuasa. Jadi kalau kita sudah terlanjur melakukan dosa, upayakan sebisa mungkin kita merasa susah gara-gara dosa itu. Kita merasa sedih gara-gara dosa itu. Maka kesedihan dan kesusahan itu, kesusahan kita terhadap dosa yang sudah terlanjur dilakukan, itu bisa menghapus, bisa mengkafaroi dosa itu. Tanpa harus sholat, tanpa harus puasa. Jadi poinnya harus ahzanahu, harus merasa susah. Kita lanjut ke makro selanjutnya. Inna sodakota sirri setuhune sodakoh sir, sodakoh rahasia. Iku tutfi'u mateni opo sodakoh sir, ngarem-ngarem, ngapus, ngepus, ngono. Iku tutfi'u mateni opo sodakoh sir, khodobar robi ing bedune pangeran. Wa inna sulatar rahimi satuhune silatur rahim iku tazidu nambahi apa silatur rahim fil umri ing dalam umur. Wa inna sunai al ma'rufi lan satuhune pira-pira penggawean kang bagus iku taqi ngreksa apa sunai al ma'ruf masori asu ing pira-pira nggon sumbere kaalaan. Wa inna qawla la ilaha illallah lan setuhuna ucapan la ilaha illallah iku tadfa'u nolak apa qawla la ilaha illallah an qaili asakum kang ucap la ilaha illallah nolak tis'atan wa tis'ina baban ing 99 lawang minal bala isaking blai adnaha kang utai luwi asor-asore tis'atan wa tis'ina baban minal bala iku alhammu susah atau prihatin. Rawahu Ibnu Asakir an Ibnu Abbas. Sedekah rahasia itu bisa melebur, bisa menghancurkan, bisa menutupi, bisa menjadikan khotobar rob, bisa menjadikan kemarahan
kebenduan Allah hilang sama sekali, atau bisa menghapus kebenduan Allah, bisa menghapus kemarahan Allah. Jadi Allah tidak akan marah kepada kita ketika kita terbiasa melakukan sedekah sir, sedekah secara rahasia. Silaturahim, nyambung sanak saudara itu bisa menambah umur. Wa inna sunai'al ma'ruf taqi masari'asu. Perbuatan-perbuatan baik bisa menjaga sumber-sumber kejahatan. Jadi orang mau berbuat jahat atau kita mau tertimpa kejahatan akan terjaga dengan sunai'al ma'ruf, dengan perbuatan-perbuatan baik. Ucapan la ilaha illallah bisa menolak pengucapnya, bisa menolak orang yang mengucapkannya sampai 99 pintu bencana, pintu kejahatan, pintu kebelayan, pintu pintu kebencanaan. Adnaha alhamu, yang paling ringan adalah prihatin atau susah. Jadi hadis ini berbicara kepada kita, usahakan sebisa mungkin kita pernah melakukan sedekah sir, kita sering melakukan sambung sanak saudara, kita sebisa mungkin melakukan kebaikan-kebaikan sekecil apapun, dan biasakan membaca la ilaha illallah dengan sepenuh hati. Rawahu Ibnu Asakir an Ibnu Abbas. Inna fil jannati setuhuna iku ing dalam swarga khurafan ana panggonan, ana kamar yaro kang nimali yuro kang den tingali apa dhahiruha jabane khuraf min batiniha saking jerone khuraf, wa batinuha lan den tingali apa batine khuraf min dhahiriha saking jabane khuraf. A'addaha nyawisaken ha ing khuraf sapa Allah taala liman kadue wong at'ama kang ngupahi mangan sapa man at-ta'ama ing panganan, wa alana lan ngalusaken sapa man al-kalama ing omongan, wa taba'alan anut sapa man asyiyama ing wa taba'alan ngenut bureni atau lan sering sapa man asyiyama ing nglakoni puasa, wa shallalan salat sapa man billaili ing dalem waya bengi. Wan nasu hale uti manusia iku niyamun pira-pira kang turu wa Tirmidzi an aliyin. Di surga itu ada ruangan yang yang dalam dan luarnya bisa terlihat. Di dalam bisa melihat keluar, di luar bisa melihat ke dalam. Ruangan itu Allah sediakan untuk orang yang suka memberi makan, orang yang kata-katanya selalu halus, dan orang yang selalu mengusahakan untuk bisa berpuasa dan sholat di malam hari di saat orang lain sedang tidur. Rawahu at-Tirmidzi an aliyin. Inna fil jannati setuna iku ing dalam swarga daron ana umah. Yuqalu kang ucapaken lahu kadue dar apa darul farahi, umah kebahagiaan. La yadkhuluha kang ora manjing ing dar illa man ing sapa wong farraha kang nyenengaken sapa man asyibiyana ing pira-pira bocah. Rawahu Ibnu Adi an Aisyah. Di surga itu ada kamar, ada bangunan yang disebut dengan Darul Faroh, disebut dengan rumah kebahagiaan. Bangunan ini gedung ini hanya bisa dimasuki oleh orang yang pernah membahagiakan anak-anak. Rawahu Ibnu Adi an Aisyah. Inna fil jannati setuna iku ing dalam swarga baban ana lawang. Yuqalu kan ucapaken lahu kadue bab apa duha, lawang ad-duha. Fa idza kana maka nalikane ana apa yaumul qiyamati dina kiamat nada maka ngundang-undang sapa munadin wong kang undang-undang. Undang-undang aina iku ing dalem endi alladzina utai wong kanu kang ana sapa alladzin iku yudawimuna ngelanggengaken sapa alladzina ala sholati duha ing atas salat duha. Hadza utawi iki iku babukum lawang sira kabeh fadkhuluhu maka manjinga sira kabeh ing bab bi rahmatillahi kelawan rahmati Allah. Rawahu Tabarani an Abi Hurairah. Di surga itu ada pintu namanya Ad-Duha. Pintu ini kelak ketika sudah datang hari kiamat, pintu ini ada penjagaannya
dan memanggil-manggil ainal ladzina kanu yudawimuna ala sholatid duha, di mana orang yang terbiasa sholat duha. Hadza babukum fadkhuluhu birahmatillah, inilah pintu kalian, masuklah karena rahmat Allah taala. Rawahu Tabarani an Abi Hurairah. Innal abda satemene kawula iku idza wudi'a nalikane den selaken sapa abdu fi qabrihi ing dalem kuburane abdu wa tawallalan ninggal anhu saking abdu sapa ashabuhu pira-pira kawulane abdu hatta innahu satun sehingga setuhune abdu iku yasmau krungu sapa abdu qur'ani alihim ing suarane sandale ing grek-greke piro-piro sandale ashabu atahu maka nekani ing abdu sapa malakani malaikat loro fayaqudanihi maka nglungguhaken sapa fayak fayuqidanihi maka nglungguhaken sapa malakani ing abdu fayaqulani maka ngucap sapa malakani lahu maring abdu ma kunta taqulu fi hadzal rajul ma ing apa kunta ana sira iku taqulu ngucap sira fi hadzal rajuli ing dalam ikilah wong lanang rupane Muhammad. Fa ammal mu'minu ma kana pun wong mukmin ku fayaqulu maka ngucap sapa al mukmin asyhadu annahu abdullah wa rasuluh. Asyhadu nyaksani ingsun annahu satuna kulakuan iku annahu satuna hadzal rajul iku abdullah kawulane Allah wa rasuluh lan utusane Allah. Fayuqalu maka dunucapaken apa unzur ila maq'adika minan nar. Unzur ningalana sira ila maq'adi kamaring panggonana sira minan nari saking neraka. Qad abdalaka teman-teman ganti ing sira sapa Allah bihi kelawan ucapan asyhadu annahu abdullah wa rasuluh maq'adan ing panggonan minal jannati sangsung swarga. Fayarahuma maka ningali sapa mukmin huma ing maq'adani jami'an kelawan sekabehane. Fayufsahu maka dijembarakan lahu karena lahu kadua mukmin opo fi qabrihi kuburana mukmin fayufsahu maka dijembarakan lahu karena mukmin fi qabrihi ing dalam kuburana mukmin opo sab'una dzira'an 70 dzira' wa yumla ulan den kebek-kebeki opo sapa alaihi kubur apane khadiron ambun-ambune ila yaumi yub'atsuna tumeka maring dinane den tangekaken sapa makhluk kabeh. Wa amal kafiruna pun te wong kafir. Awil munafiku atawa munafik iku fayuqalu maka diucapaken lahu kadue kafir wal munafik. Awil munafik. Diucapaken apa ma kunta taqulu fi hadzal rajul ma ing apa kunta ana sapa sira iku taqulu ngucap sapa sira fi hadzal rajuli ing dalem ikilah wong lanang. Fayaqulu maka ngucap sapa al kafir awil munafik la adri ora weruh ingsun. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku aku ngucap ingsun ma ing perkara yaqulu kang ngucap sapa anas menungsa. Fayuqalu maka diucapaken lahu maring al kafir awil munafik ngucap la daraita wala talaita. La daraita ana ta ora ningali sira wala talaita lan ora maca sira. Summa yudrobu maka kari-kari den pukul sopo al kafir wal munafik bimatoriqo kelawan piro-piro gada min hadidin saking wesi dorbatan ing pukulan baina udhunaihi ing dalam antarane kuping lorone kafir awil munafik fayaswihu makan jerit sopo kafir awil munafik sayhatan kelawan ceritan yasma'uha kang rungu ing sayha sopo man wong yalihi kang iring-iringi sapa man ing kafir awil munafik khairat taqala ini saliyane makhluk loro jin dan menungsa wa yudayyiqu lan rupek alaihi ing atase kafir awil munafik apa kubruhu kuburane kafir awil munafik hatta takhtalifa sehingga perenca-perenca sehingga blingsatan apa adla'uhu piro-piro ika wakasane al kafir awil munafik rawahul Bukhari wa Muslim. Innal abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu. Seorang yang sudah meninggal ketika sudah dimakamkan, kemudian ditinggal oleh saudara-saudaranya, ditinggal oleh pemakamnya, hatta innahu yasma'u qur'ani alihim
ketika masih terdengar gesrekan sandal-sandalnya mereka, sandal-sandalnya pengantar jenazah, atahu malakani fayuq'idani fayaqulani lah, maka seorang itu akan didatangi dua malaikat yang bertanya dengan pertanyaan berikut. Ma kunta taqulu fi hadzal rajul Muhammad? Apa pendapatmu tentang laki-laki ini yaitu Muhammad? Fa ammal mu'min, adapun orang mukmin, fayaqulu maka dia akan menjawab asyhadu annahu abdullah wa rasuluh. Saya bersaksi bahwa dia adalah hamba dan utusan Allah. Bahwa dia adalah hamba dan utusan Allah. Fayaqulu fayuqalu, kemudian ada ucapan, ada yang menanggapi, unzur ila maq'adika minan nar, lihatlah tempatmu di neraka nanti. Qad abdalakallahu bihi maq'adan minal jannah. Allah telah menggantikan tempat itu diganti dengan tempat dari surga. Fayarahuma jami'an, maka kemudian orang mukmin ini melihat dua-duanya, tempat di neraka dan tempat di surga. Tapi fayufsahu lahu fi qabrihi sab'una dhira'an wa yumla'u alaihi khadiron. Kemudian kuburannya menjadi sangat luas sampai 70 ziro, sampai 70 lengan, ya, sekitar 35 meteran persegi. Wa yumla'u alaihi khadiron ila yaumi ba'atsun, dan di sana akan diberi fasilitas wewangian sampai Allah memutuskan untuk dibangkitkan kembali. Wa amal kafiru awil munafiku, adapun orang kafir atau orang munafik, ini hadisnya syakun minar rawi, ngomongnya al kafir apa al munafik. Fayuqalu lahu ma kunta taqulu fi hadzal rajul, kemudian ditanya tentang apa pendapatmu laki-laki ini, yaitu kanjeng Nabi Muhammad. Fayaqul, mereka akan menjawab la adri wa kuntu aqulu ma kunt taqul wa kuntu aqul ma yaqulun nas. Saya tidak tahu. Saya berpendapat apa yang disampaikan oleh orang lain. Fayuqalu lahu la daraita wa la talaita. Kemudian dijawab lagi, bukankah kamu tidak melihat langsung? Bukankah kamu sudah melihat langsung? Apakah kamu tidak melihat langsung? Wala talaita, apakah kamu tidak membaca Al-Quran, membaca kitabnya? Tsumma yudrabu bimatariqa min hadid darbatan baina udhunaihi, maka kemudian mereka dipukul dengan sangat kuat dengan gada besi dengan sangat kuat antara dua telinganya, sehingga fayashihu sayhatan yasma'uha man yalihi khairat thaqalaini, sehingga mereka menjerit dan jeritan ini didengar oleh setiap makhluk apapun kecuali jin dan manusia. وَيُضَيِّقُ عَلَيْهِ قَبْرُ حَتَّى تَخْتَلِفَ أَضْلَاعُهُ, dan kuburannya menjadi sangat sempit sehingga satu sama lain anggota tubuhnya saling gemertek, saling bertebaran. Karena saking sempitnya sehingga sampai pecah, anggotanya pecah, anggota tubuhnya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Jadi inilah perbedaan antara mukmin dan munafik atau mukmin dan kafir. Orang mukmin akan dimudahkan untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan malaikat mungkar dan nakir, sementara orang kafir atau orang munafik akan susah untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan dari mereka. Innalillahi ta'ala ibadan wallahu a'lam.